mesafe veriyor. Tam orada deniyor değil mi? Boşluk var mı sana? Bir de boşluğa bakalım. Şey yok. Evet. Buraya bakalım. Burada küçük bir müzdet falan olabilir. Buradan abi şu yer. Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Yine Eşkıya bölgesindeyiz ve ilerliyoruz. Hasan abi, Arkadaşlar. çok büyük bir bölge burası. Eşkıyalar zamanında çok yaşamış. Görüyorsunuz, muazzam yerler var. Bir gidelim. Buradan aşağı mı inelim Hasan abi? Buradan inelim, gel. Gel gel. Oo. Evet. Devam ediyoruz. Eski patika yolları buralar arkadaşlar. Ne yaptın Hasan abi, yine yıkıyorsun her yeri. Yürü. Bakın burada mesela şu arada bir taşlardan işaretler var. Vay. Ne buralar, ne buralar. He. Şöyle gitme buradan. Şuradaki mi? İlgimi çekmedi değil yani. Dokun bakayım, boşluk falan var mı? He? Bu enteresan bir de şurada var. Şurada değil mi? Bak şura. Şurada bir şey tutalım. Alan taran. Şura ne? Bilmiyorum. Dikkatimi çeken yerler falan. Bir de cihazlarla baktık arkadaşlar. Şu an yapıyı merak ediyorum. Oo. Bunun girişi nerede? Burası ne? Oyulmuş aşağı taraf. Araba geçiyor. Dehşet bir yer. Sana bir var mı bir şeyler oralarda? Buna kanka. Ha? Kapalı bir kutu burası. Aynen öyle. Ama bunun içinde çok şey olabilir. Aşağı devam ediyor mu? Böyle gidiyor, gel bak. Varsa. Bölgeye ara ara iniyoruz. Bu arada bir havuz var. Kocaman. Oraya bir geleyim bakalım. Bir şeyler var mı?
İşaretler falan. Muazzam bir havuz. Böyle bir göz atıyorum. Şu arada bakın. Bir 3-4 tane taş üst üste örülmüş gibi duruyor. Tam şu nokta. Şeyler olabilir mi? Bakmak lazım. Devam ediyoruz. Hasan abi var mı bir şeyler? Bu araya bir bakalım istiyorsan. Bölgeyi inceleyelim. Havuz mu var orada? Altın havuz olmasın lan. Aa. Allah ayaklarımızda nasıl da kayıyor ya. Oo. Büyük bir şelale var burada. Ay anam var. Sana bu ne la? Buraya gelmedi. Muhteşem bir iniş. Oraya indim arkadaşlar. Burada bir havuz var. Buradan suyun aktığı bölgeler. Burası da aşağıya doğru inen bir güzel bölge. Vay be. Var mı bir şeyler Hasan abi? Bir işaret. Şu alan tarafını açalım, burada bir bakalım. Tamam. Açalım burada. Gel buradan bakarak gidelim. Alan arabayı açıyoruz arkadaşlar. Baksana, kayanın üst tarafına bir bak. Deniz. Kayayı komple yukarılara bir bak. Bir de bu alt tarafına bir bak. Gel. Alan taramayı kuralım abi. En doğrusunu o söyler. Sanki buranın içi dolu ha. Harbi mi diyorsun? Ayrı alamet değil bu. Bu renkler. Renkler diyorsun ha? Yavaş. Aşağı düşme. Vallahi bir düşersek ölürüz burada. Ölsen iyi ya. Paramparça olsun. Oh. Şuraya bak. Merhaba. Kurduk. Dedektörümüzü de kurduk. Bir geniş arama yapacağız şu an. Hasan abi alan taramaya da bakıyor. Şimdi arada duruyoruz ya. Şuradan şöyle bir o yanını gösteriyor, bir bu yanını. Neden öyle bir şey yapıyorsun abi? Bilmiyorum, ben de çözemedim. Kafa sallıyor. Ya tam eşit iki tane malzeme var. Aşağısı şey olduğundan olabilir mi? Öğreniyoruz. Hı? Aşağısı boşluk olduğundan Aşağı olabilir mi? olabilir. Çıktığımızda bir yana geldi. Tamam. Tamam mı? Bak şimdi bak. Hiçbir şey yapmıyorum mesela. Bak aynı şey bir de dönüyor, tekrar bu yana dönüyor. Bu yana dönüyor. Bak. Bir milim kıpırdatmıyorum ben. Bu tarafa gidiyor. Gel Şöyle bakalım. bakalım. Şimdi bu yana Tamam. yürüyelim. Bizi nereye götürecek? Deniz oradan çekil suya Bu gir. tarafa doğru geliyor ha.
Nereye gidiyor? Gel bakalım. Ne tarafa doğru gidiyor? Görelim. Oo, attı mı tarafa? Bu tarafa döndü. Bu tarafa döndü. Bak. Oo, hadi bakalım. Bir buradan ya. Hadi bakalım. Burada mı dönüyor? Burası ne oğlum? Ne bileyim abi, şöyle baktığımda bir şeye benzetemedim ya. Bir şey var burada. Bak buradan bakalım. Tamam. Tarafı veriyor. Tam orada dönüyor değil mi? Tamam. Boşluk var mı Hasan abi? Bir de boşluğa bakalım. Valla şu tarafı biraz değişik. Şurada bir oyması var bak ama. Görüyor musun? Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada bakın bir oyma. Hatta şurada da yine bir işçilik görebiliyoruz. Bir de havuz zaten. Havuzun komple kendi bir işçilik. Bu su yapmamış. Bu oyulmuş yani. İşçilik olmuş üzerinde. Altın havuzu olabilir mi? Olabilir. Çünkü eşkıyalar zamanında altın havuzlarından çok altın toplandığını söylüyorlar Yarım tarihe göre. Aga. Hafif bir kafa sallıyor değil mi? Aynen öyle. Taş boşluğu olabilir. Bunun içinde ne var acaba? Hı? Ne var? Ne koydular acaba? Abi şöyle bir bakıyorum da. Hiç Abi. bakmasam mıydı? Dur bir de dedektörüne bakalım ya. Bak Hı? şimdi. İnşallah dedektör algılamaz derindir. Abi mi diyor? O gelecek abi. Bu nasıl çok enteresan abi bu. Baksana şuraya nasıl yapılmış yani. Milim milim tek tek oy koymuşlar ya taşları. Vallahi bilmiyorum kanki. Ne olacak? Bak şurada Tabii. da oluşum var bak. Geniş. Topraklama yapalım. Yani görselde Evet. baktığında bir sürü şey görüyorsun da. Burada altın havuzunda bir şey var mı? Şöyle bakalım bak. Kanki. Ne? Şuraya bakalım. Kum varsa kumda olabilir. Herhangi bir sinyal vermiyor kanki. Hiçbir şey yok. Şuraya Şöyle bakalım. Burada küçük bir müjdesi falan olabilir mi? olabilir. Bakalım bir. Abi değerli lan, altın veriyor lan. Şuraya bak. Ha? Oo, bu güzel iş. Güzel iş de zor iş. Bakalım buralarda bir şey var. Altın diyor. Abi bence bu üstlerde bir müjdesi gibi bir şey yani. Bir de asıl büyük eden nerede? Ben onu bulamadım. Böyle. Kanka ben şu tarafa doğru da bir tutacağım tekrar. Tut bakalım. Ağacın altını merak ettim. Şu oraya mı? O yanına doğru Bak. yaklaşacağım bakalım. Burada- Orada onu bulduk zaten. Rahat ol. Burada da ufak bir algılama var ama şu noktada arkadaşlar, bakın şu noktada tam çekiyor dedektör yani. Sen oradan bir daha bak bakayım Hasan abi. Biraz bir yana yaklaşacağım bakayım. Ne tarafa gidecek? Tamam. Tekrar bu tarafa mı gelecek? Onu merak ediyorum. Ya bu tarafa gelecek. Ama boşluktasın şu an. Değerli al onu. Ondan sonra bak. Ha lan pardon. Boşluk yazmıyoruz ya. Hasan abi boşluk bulmaya çalışıyor. Ya abi ya boşluk var mı ama burada? Boşluk vardır çünkü baksana kayaların içine doğru gidiyorsun. Kanka. İnsanların şurasında bir şeyden şüpheleniyorum ben. İstene. Rastgele değil yani. Bak. Ha bak gördün mü, o tarafa vermiyor. Ha o taraf. Veriyor mu o Bir tarafa? yana hareket ediyor da. Bak şimdi böyle gidersek. Heh. Şöyle yürüyecek bir yer olsa yürüyeceğim anla. Aşağı Yürü bakalım abi. Şeyde yürüyebileceksin. yürüyelim. Bak şimdi. Yavaş düşersin. Şöyle Çok bedene kaygan. gelince- Çok kaygan kayalar. Evet abi bu yana dönecek. Tarafa veriyor değil mi?
Bir de şu aradan gel Hasan abi. Şu aradan. Şu noktadan. Bakalım nereye verecek. En güçlü yer neresi olacak? Tam şurada duralım. Tamam. Bak ya. Tarafı veriyor. Valla ben çözemedim bu işi. Yürü bakalım. Hiç durma. Atacak mı? Hiç Bak durma. böyle gidiyor. Ha, atıyor buraya. Direkt bu yana dönüyor işte. Aynen bu tarafa atıyor. Biliyor musun? Abi o zaman burada bir şey yok. Buraya bakacağız Hasan abi. Baksana sapsarı olmuş burası. Tam burada zaten havuzun yanı başı yani. Havuzun yanı başı ve suyun akışına göre baktığımızda da tam kıyıda şey gibi. Büyük ihtimal burada bir figür varmış, kırılmış olabilir mi Hasan abi? Olabilir değil mi? Olmayabilir. Aynen öyle. Kırık bir yer gibi gözükmüyor ama. Yani yaparak koymuşlar burayı, doldurmuşlar yani. O zaman bakıyoruz. Ne diyorsun? Bence esas hazineyi bulmasınlar diye buraya sanki bunu yem gibi koymuşlar buraya. Bak şöyle yapalım. Buradakine bakalım. Bak şimdi. Bir dinle. Gel sen. Tamam. Bak göster arkadaşlara şurayı da. Arkadaşlar bakın şimdi şuranın rengine bir bakın. Yani Kıpkırmızı. ben buranın altına maden dolu olduğunu düşünüyorum. Ne varsa Kırmızı. sapsarı. Bak üstteki kayaların hepsi farklı. Alttakiler Aynı farklı. kayaların alt tarafı Farklı. sapsarı şekilde. Giriş de olabilir Hasan abi. İşte bilmiyorum ama bu yana doğru da gösteriyor. Bu yana diyor. Dur bakın ben şöyle gideceğim. Tamam git bakalım hadi bir görelim. Çok- İçimiz rahat et. Yavaş git aşağıya Buraya düşme. mı çekecek bu yandan mı? Tamam. Merak ediyorum. Bak bakalım. Şöyle duralım. Oo taraf atıyor tamam. Güçlü olan bu tarafta abi. Bak bu var ya sırf. Bak Burayı bulabilmemiz için bir şey olabilir. bu işaret gibi yapılmış buraya. Ne varsa da buraya koymuşlar gibime geliyor. Ufak bir şey. Esas Aynen. malzeme orada. Büyük yer. Arkadaşlar o zaman buraya bakıyoruz. Ondan sonra yeniden alan taramayı açıyoruz. Bakalım ne gibi sinyallerden devam edeceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Bir pointerden hemen bir kontrollerini sağlıyor. Bak şimdi gel. Gel bak gel. Hem buradaki küfleri göster. Tamam. Hem buradaki sarartıyı göster. Burada bir şeyde şey var yani. Sinyalin geldiği nokta burası. Herhangi bir şey var mı? Yok. Atık malzeme falan olmasın Hasan abi. Ha? Tencere kapağı çıkarmıyorum yani. Herhangi bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sinyal yok. Büyük ihtimal Çeki bakalım abi. içe doğru olabilir. Bismillah. Bak şu taşla şu taşın arası. Bak içe doğru şey olmuş abi. Görüyor musun şöyle baktığında? İçe doğru örülmüş yani bak. Komple oynuyor ha görüyor musun? Bence onu kıra kıra gidelim Hasan abi. Ne diyorsun? Hem içine bakmış olur. Hem de yavaş. Ayağına mı düştü? Aynen. Parmağım acıdı lan. Arkadaşlar burası Horasan harçlarını sulanmış gibi bir Taşları toplaya toplaya Aynen. üst üste koya koya Yığın yapılmış bir yer. ve aralarında da Horasan harcı bildiğimiz kadarıyla Aynen öyle. zaten İş belli zaten. şu renklerden de sarı sarı olan renklerden de fark edeceksiniz.
Evet. Ne istiyorsun? Peki şey mi? Al bakalım. Vay be. Şu ara zaten böyle göstereyim bakın arkadaşlar. Şu ara görüyorsunuz. O arada üçgen şeklinde içe doğru doldurulmuş yani. Burlop diyor ne? Hasan abi şey ne halde şey? Hisler ne halde hisler? İşler vallahi burada hiçbir şey hissedemedim ben de. Harbi mi diyorsun lan? Vallahi Bırakalım o zaman kanki. bak benim hissettiğim yer uyandı ama orada kolay bir şey değil orada. Sonra çok zor Hasan abi Allah'ın aşkına. Alta doğru giriş var büyük ihtimal. Baksana. Orada var ya çok Renk. kocaman bir oda var altta sapsarı yapmış her tarafı görmüyor musun? Başka bak toprakta başka bir sarılık yok buralarda. Hmm. Renkli renkli değil mi? Burada bari bir sarıcık çıktı. Hı? Geçenki sarıcık çok güzeldi Hasan abi. Ya. Epey sevdim elimde. Ya seviyoruz alıyorlar işte elimizden ne yapalım. Yapacak bir şey yok. Biz bulacağız. Yarım saat Hasan abi, yarım saatte ben sevdim. Ha, o kadar işte ağzına. Ondan sonra vedalaştık. Vedalaştık. Oo, Ne oldu? yaratıklar var burada. Oo, değil mi? Şuraya patlatabilir miyiz acaba? Tamam. Çek bakalım biraz geri. Tamam. Sapsarı geliyor bak. Şey de olabilir Hasan abi buralarda bak. Yaratıklar çıkmaya başladı. Dikkatli ol. Akrep mi? Aynen. Sarı kardeşlerden ha? Sarı kardeşler. Sarı. Sarılı deniz sonra. Sarılı der soktuktan sonra. Böyle ufak böyle bir yanma hissi. Seviyordu sarıları da. Ufak bir yanma hissi böyle. Ondan sonra cas. Kanki buranın rengi fena değişti. Eldivenim de yok bugün. Eldiven unutmuşum ben ne yapayım bakayım. Ne yapayım oğlum? Dur bakayım bir saniye bir saniye. Bir saniye. Dur. Bak şuraya bir bakalım. Gözümün çiçeği dur bakayım. İki gözümün çiçeği. Ha bak bakın. Şunlar demir murcu mu acaba? Hı? Değil oğlum değil. Değil. Altının sarısı. Altın tarafı değil de demir murcu olabilir. Madeni. Anladın mı? Bir şey yok kanki. İki gözümün çiçeği parka gidecekmiş diyor. Kim diyor? Kanki. Bak bir taş çıkmıyor orada. Ne oldu? Bakıyorum işte var mı yok mu bir şey diye. Ne oldu lan? Yok acaba burada hiçbir Abi şey o yok. kapak gibi bir şey oldu ya. Hı? Neyse. Ne tarafa doğru gideceğiz Şu acaba? tarafa doğru ben de kanka. Şu üçgeni boşaltmamız lazım. Şu ha. arayı mı boşalt? Ha. Ki ondan sonra belli olur ne olmadı.
Bak burada da oyması var, görüyor musun? Oo. Kayanın Yok. kayanın şöyle bakayım Hasan abi. Vallahi ben anlayamadım burada ne var. Burada atık malzeme mi var ya? Çekil bakalım şimdi. Şurayı da bir atalım. Hı? Acaba küçük bir şey de çıktı mı? Vallahi hiç gelir bilmiyorum. Dedektörü tutman lazım. Vereyim mi? Çıkacak mı oraya? Hı? Çıkacak mı? Çakacağız da. Hı. Nereden çakayım diye bakıyorum işte. Nereden çakarsak bunu patlatırız. Hatta tavuğun yanına çakacağız gibi geliyor sanki. Yanında. Şu arkadan. Çünkü buradan neresine çakacaksın ki bunu? Şu ensesinden çakalım. Atılırsa atılır. Atılmazsa dağıtacağız. Tamam da nereye kadar gidiyor bu mübarek? Gözler de şaşırdı lan bizim. Çalışma alanı bozuk. Sinyal aldığımız nokta burası. Sinyal aldığımız nokta orası Şimdi da. bir oyma falan mı var acaba taşta? Şunun içinde şunu da bir atalım. Tamam. Bunu da yoksa şuraya devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Artık buradayız. Bulamazsak da yapacak bir şey yok. Her gün. Baktın mı bu düdülen? Helal be. O değil de çok merak ettim ya. Millet nazar değiriyor. Şu havuzun yanı ya. Var mı boşluk? Boş galiba lan bunun için. Harbi mi yani? Bir boşluk var gibi Hasan abi. Ben sana dikkat et bak arkamı uçurum. Vallahi bir düşersem zaten Mort. hocayı çağır hemen. Parça parça kopuyor be. Aynen öyle. Abi çok zor bir yer lan burası. Aga kolay bir yere koyduklarını gördün mü bu zamana kadar? Evet gördüm. Gördün mü? Birkaç noktada gördüm ya. Gördün yani ha? Evet. Çok kolay. Ama rahatsız edeni çok. Seni parçalayacağım oğlum. Şansın yok. Evet.
Al bakalım demiri. Ha bakalım Demir. Abi baksana sapsarı çıkıyor bu kayaya. Abi acaba mineral mi var? Ha. Ne bileyim valla. Ama yani alan tarama Gelmez ki. gelmez ki. Hadi geldiğini farz edelim. Dedektör gelmez ya. İkisinden Vallahi biri kanki. şaşırır. Burada bir şey var da. Daha dur bakalım ne kadar derinde merak ediyorum. 40 santim, 60 santim algılıyor. İndik. Ya, İndik. indik zaten o kadar. Baksana şuraya. Farkındaysın. Aynen. Arkadaşlar kazı yapmıyoruz ha. Kayaları parçalıyoruz biz. Dur! Dur! Ne o? Ne buldun lan? Aa, bir şey gördüm sandım ya. Bir şey gördüm sandım. Dur şuna bir de bantları tutalım kanki. Benim uçumun en karnı ağrıtıysa bir şey öter. Çekici çekiyor lan mübareğe bak ya. Sen abi yok ya. Bu da değil ya. Bunlar değil de değişik bir şey ama ben çözemedim ya. Yalnız şu sarılığı görüyor musun ya arkadaşlar? Sarılığa bakar mısınız? Yani bir maden olma imkanı çok yüksek. Şuna Tabii ki. Yok abi ya. beton beton. Bunu nasıl patlatacağız bu kayayı ben bunu anlayamadım ya. Nereden vursak bunu ya? Şu altındakileri çeksek bu yuvarlanacak da. Aynen. Bence onun arkasında mı ya? Ya da altında. Başka bir çare kalmadı sana. Sinyalin geldiği nokta orası. Kaldırmıyor da. Abi böyle bir kayı olur mu ya? Abi minerale yakalandık Baksana gibime ya. geliyor ya. Şuna baksana. Vallahi mineral bu bence. Ama mineral olsa da şey öter. Vanter öter minerale ya. Aynen. Ötmez mi? Öter kardeş ötmez mi ya? Yıllardır yapıyoruz bu işi. Pointer öter. Bu bence değişik bir madene benziyor. Bor madeni falan olmaz. Ama bor beyaz oluyor değil mi? Sarı o değil ki. Altın maden olabilir mi? Olma ihtimali olabilir. Belki böyle topladılar buraya koydular topladılar. Sen abi Altın dur ya kalbim. Kalp krizi geçirttireceğim bana bak. Buradan topladılar buraya koymuşlar öyle duruyor. Abisi. Hı. Şunu yok abi ya ne alttakilere bir şey oluyor. Dedektörüne bakalım mı kanki? Dur abi dur. Ben bunu atayım ondan sonra. Hadi onu at. Ondan sonra Ulan. bakalım. Dozere. Ya belki de şey de olabilir Hasan abi. Küçük bir parça vardı. Ne bileyim abicim. Vallahi bir anlam veremedim ben bugün buraya. Şuradan bir daha vuralım bakalım ne olacak. Aynı yerden. Adamın biri define aramaya gitmiş böyle. Tamam mı? Karşısından böyle çoban geçiyormuş tamam mı? Senin gibi böyle o da uğraşıyormuş onu çıkarmaya. O ara bakmış çoban define arayan kişi birden şeye başlamış Hasan abi. Kutu kutu prens oynamaya. Çarpılmış mı yani? Yok bizi çarpılmaz. Ya çarpılmış mı çarpılmamış mı bilmiyorum. Anlattığı bu yani. Tamam o kötü.
telli, ben çifte telliyle oynasam bana bir şey yapamazdı. Ben onlardan korkmuyorum çünkü. Sonra demiş Çoban Allah Allah ne oldu buna ya? Kesin bir şey gördü orada bu. Niye buldu? Ondan oynuyormuş. Huhu he. Kanki vallahi bu neden böyle zor bir şey denk geldi ya? Kanki buraya çok acayip suamışlar, suamışlar. Taş kayalar da sert. Belki de bunlar şey ha. Horasman harcı olabilir mi mesela? Olmaz. Orasan beyaz olur. Şeyine göre değişiyor ama bölgesine göre. Kimi yerde kahverengi, tamam, kimi yerde kumuna, bilmem. şeyine göre kullandıkları Ha, ona malzemeye diyorum. göre değişir. Sarı toprakla kırmızı neyle yaptılarsa. Orada. Böyle buradan çaktık. Yoksa Dikkat et ağaca falan fazla güvenme. Abi şuna bak ya. Beton gibi valla. vay anasını. Vurayım mı biraz? Ben buradan iyi vururum ha. Sanki pozisyonum güzel. Hadi. Tut birkaç da ben oynayayım tut. Tut kamerayı. Yoruldun sen. Çok fena bir şey ya. Allah ya. Dur tamam vurma ver bana şimdi. Üstüme yıkılacak yoksa. Vereyim mi demiri? Yok. Ver bakalım demiri de ver. Sana bir dikkat et arkana. Ben uçurum. Böyle tutayım da yine Allah'ım havada. Ne olur ne olmaz. Ya bırak ölürüz kurtuluruz oğlum. Kahpe dünyadan. Boş ver dünyayı şu an. Şu an Kahpe dünya. çıkaralım şunu. Kahpe insanlar. Çok. Herkes bizim gibi olsa tamam. Boş ver. Dur. Dur. Şuraya bak ya. Bir şey oldu baksana abi. Ben de anlamadım ki. Bak şimdi onu ben Gel bu tarafa doğru. Yavaş. Hah. Bu tarafa doğru vur. Hop. Oo. Oo bak. Şurası Hasan abi. Nerede? Tam şu aradan çık bak. Buranın rengi değişti. Deniz. Hah. Ya buradan çakacağım. Tamam çak hadi. Bunda abi zaten ne varsa bunda ya. Değil mi? Bence yani başka bir şans kalmadı.
Boşluk mu var lan? Hah. İşte bu be. İşte bu be. Sonunda. Ver bakayım çiçeği. Hah. Emiri. Hah. Çekil oradan sen. Tamam çekiliyorum ya. Üstüne gelmesin. Hı. Acı bir parça mı koptu lan? Öyle lan. Allah cezanı vermeye ya. Buraya mı çakacağım? Güzel çakacağız abi. Güzel çakacağız. Sana bu köpek ne? Vay be. Allah kocattı bizi ya. Kocattı bizi Hasan abi. Yavaş. Senin kutu kutu ben oynuyorum şu an. Ya. Abi nerede bu malzeme arkadaş ben anlamadım ki. Yemin olsun var ya. Böyle dandik. Zor bir yere. Bir de dandik bir şey çıkarsa var ya o bak sen de %1 Ahmet. milyon öyle. Çünkü hissetmiyorum hiçbir şey. Harbi mi ya Hasan abi? Vallahi hissetmiyorum. Geliyor geliyor geliyor. Sanki bu O taşı çıkarma Hasan abi tam arasından da şey yap. Sal aşağı doğru. Heh. Arkadaş gene o taraftan bir şey koptu ya. Abi bunu nasıl yaptılarsa bu malzemeyi buraya parça parça toplamışlar zaten. Dur. Hasan abi dur. Dur. Sen kıpırdat öyle. Şuraya bir çıkacağım. Kıpırdat. Ver kamerayı bana. Dur. Kıpırdat sen. Ya sen vur ona vur. Kıpırdatmaya gerek yok. Vur. Arada kalıyor ya arada. Dur kanki acele etme dur. Şunu bir Çok alalım. acele ettiğimden değil de. Uğraştıracak bizi kanki. Uğraştıracak tabii. Sen bir şu kamerayı bir tutsana şöyle. Ben arada çıkacak. Al oradan zorla bakayım şunu. Bekle. Vur şimdi. Aşağı doğru. Daha sağlam vurman lazım. Dur kanka bırak. Bana bırak. Ben geldim aşağıya. Tut şunu sen. Bırak. Yavaş. Yavaş götürme başını kırma. Arkadaş bu ne ya? Baksana abi.
Ha, nereler oynuyor ya? He. Dur şunu bir atalım. Ne var şuraya? Bir dakika. Koy çekici. Tamam. Bir dakika. Hiç. Bak. Gördün mü? Nasıl bağlantı yapmışlar. Aynen abi, bunun altında var. Ne varsa. Hadi be koçum be. Ya. Beter ettin beni be. Ne boş la? Ah, Ne yapıyorsun ben de lan? gidiyordum yemin olsun. Bak ulan. Şunlar tutuyor görüyor musun? Bak şimdi. Hmm, Hepsi düşecek aşağı. Bak dur bakalım. Gelirse o yana kaçalım. gelecek zaten. Çekil oradan. Çekil. Aldı valla. Hı, sanki. Bir dakika evet. Aha bak bak. Üstüne vurduk değil mi? Allah kahretsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ne lan öyle? Bu mu ya? Bu ne la? Bileklik. Bileklik değil Bir mi? şey daha var kanki. Vallahi bilmiyorum. Ne ki? Bileklik herhalde. Duman duman olmuş kanki. Dur para var. Para mı Para var? var para bak. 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 Ha. Bak taşın ta üç tane arkasındaymış, görüyor musun bak ana? Vay anasını ne uğraştırdı lan bizi. Vallahi billahi ne uğraştı. Abi bir tane daha al. Aha buraya düştü. Aa, bakır kanka bunlar ya. Bak bir tane daha var. Ne olmuş artık? Bakır ver bunlar ya. Ay arkadaş ya. Bir sarı yok değil mi? Sarı yok kanki. Yok. Bakayım. Dedim ben abi. Bu var ya. Bak. Yemin olsun bu normal hazineyi bulmasınlar diye yapmışlar bunu. Aynen öyle. Müjdesi bu büyük ihtimalle. Bak böyle müjde mi olur? Bence Bu ya. tamamen avanak işi oldu. Şuna bak. Üstünde de kilit var bak, görüyor musun? Kilit şeyi gibi. Bakır paralar ya. Bileklik mi bu yani Hasan abi? Roma dönemine ait eşkıya işi. Diyorsun ha? Aynen abi. Bir yıkayalım ya da bakalım neyin nesiymiş. Bakalım. Abi böyle bir şey arkadaşlar. Darman duman olmuş. Bir bileklik herhalde büyük ihtimal. Yanın üzerinde kilit işaretleri var. Sana bu kilit işaretleri ne demek? Kapı falan mı var acaba? He? Valla dostum ben burada iki yerden şüpheleniyorum büyük olarak. Bak ikisine de alan tarafa gidiyor zaten. Roma dönemi paralar. Birinden
Arkadaşlar bu bölgelerden, hani bizim bu bölgelerden çok aşırı bir bakır paralar çıkıyor. Evet, bu eşkıya tarafları. Burada şey varmış zamanında Ben tarihi gördüm. araştırdığımıza göre bir darphane varmış değil mi Hasan abi? Evet. Ondan kaynaklandığını söylüyorlar ama bunların da tabii ki değeri yüksek, yani böyle düşük değil. Roma paraları ve bir tane bileklik. Ne diyoruz Hasan abi o zaman? Görülmeyenleri göreceğiz. Bulunmayanları bulacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz yine mükemmel bir eşkıya kasası açtık. Tam zirvede, aşağımız uçurum. Zirve ve şelalenin hemen yan tarafında. Sizleri seviyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle diyoruz. Hoşçakalın. Esselam. Sağlıcakla Allah'ın kalın. rahmeti, bereketi üzerinize olsun.